Mateo, Mateo. Delfina, mba'e ijapo ko'ápe? A tiempo roavisa che karai, la ndéve nde gosaharã ndaiporichéne. A tiempo roavisa, anichéne jekeha che karai. Nde, Delfina, oguerekopaite explicación péva. Che ha'e Delfina Servín ne'ĩti che aikuaapa. Mba'éreiko upéicha ajapo nderehe? A tiempo roavisa Mateo. Adiós ante los amigos. Pevy'aitékena che. Atención pido señores, un momento pehendumi. La desgracia sucedió. Mba'éiko ojehu ndéve che ména? Añetraumambaite apyta pe Puerto Guaraníme ojehu va'ekue. Pe Mateo Gamarra jejukakue Héẽ. Péva rupi nahi'ãi ñasẽ la Ñandejára rapégui. Mba'e Mateo che nembovasyetéva che. Añaprolema'imbáina Miguel che a a ñenamora'i hína rekuéta che chika'i okáigui ha kyhyje che la che rembieko che pilla vove eh mba'e la jepy'apýna. Che la ha'étava ndéve che ápe mokõi kuña jereko upéva ijetu'u che ha ndopamo'ãi voi hína che eh jekáuro he'i che. No hay caso Miguel. Ahayhúma chupe ha ndaikuaái mba'épa la oikóta hína la ajepilla vove. Péro iporãve la ne rembirekói por aja. Ko pyharépe ajapóta peteĩ fiesta hína ógape. Ha roinvita hína erumína jahechami la nde nde chíka pyahu. Ainvita chupe rojúta. Oĩma, jetopáta upépe. Ha upévare piko upéicha oje'e ra'e no hay caso he'i Gamarra. Upévare che amor oje'e upéicha. Ha emombe'uvemína chéve péva pe historia. Emañamína, amóvako hína la ne sombrero. Máva piko che la che sombrero? Ha pévare ko ne ména nemoakãratĩ. Ndejapu mba'e nde ningo. Chéngo ahecha péva nde hína kuri ne ména ao kueheve oñohetũ. Anichéne. Oje'e katu ko hína hyeguasuha ne ménagui. Ijetu'uetéiko entonces. Ndahe'ichéne la upéicha ojapoha ha'e. Aenviáta ndéve foto ág̃a WhatsApp-pe ahecha jey ramove chupekuéra. Ha máva piko amo ha máva piko amo kuñataĩ? Emilia Ortiz ha'e la héra. Eju ndéma nde jaha, nahendusevéimi vyrorei. Mba'éiko ojehu ndéve? Ko'ápe mbola reiméina ra'e. Aje'íma roha'arõ. Mba'e mba'e piko oiko? Mateo che invita por primera vez jerokyhápe. Moõ piko oikóta jeroky? Miguel Medina rógape. Felicidades, hasýpe pyenamora Mateo-pe. Ropillapáma Mateo oguerekoha ótro nde chíka. Máva che chíka? Ndéicha omombe'upaitéma chéve. Mba'e jeýma kuña chismosa he'íva nde, ndéko oikuaa voi che kamba chenténte rohayhuha. Nde ningo oikuaa porã kuri che ru. Ha che sy ndoipotái hague voi amenda nde rehe ha che katu che výra che roma'ãta. Che onténte rohayhu. Anive upéicha Mateo aiko. Anive péicha reiko, a tiempo roavisa. Peẽ niko che rajy pesẽ ha'e Ñandejára rapégui. Ndaprovechavéi oĩko la misahápe ko últimos tiempo. Ko'ág̃a la ejapótava che rajy, ehóta eperdona la ne ménape ha ikatu hag̃uáicha peiko jey oñondive. Ñandejára ñe'ẽ esegíta chéve che rajy. Ñandejára ha Tupãsy toho nendive che rajy. De tu boca deliciosa libaré la dulce miel A clavar tus labios se con mba'e Formaremos nuestro nido y serás tu la Músico! Ñahendu una polka para mí che. Ko kuñataĩ ombojokyse ko pyharépe. Che kampa resa jajái ñahendu. Ndaikatuvéima aiko en el oscuro silencio Oĩ pype sentimiento che jopýva che kamba Aiponta nde rerovia mi enorme sufrimiento Epytami, chemo'ãmi pepete, Incansable omohẽmi chupekuéra tormento foto. che ahasáva nderehe Romoñe'ẽva voi rohecha ypy guive Añandúgui che rekove ne mba'érãnte voi. Ko'ág̃apa jachekreíma, ápe la ne ména Miguel Medina rógape omosãite hína. Ko pyhare roguerokañy reime. Moõiko jaháta. Jaháta kuarahy opaha mombyetrai. Mateo, Mateo. Delfina, mba'e ijapo ko'ápe? A tiempo roavisa che karai, la ndéve nde gozaharã ndaiporichéne. A tiempo roavisa, anichéne jekeha che karai. Nde, Delfina, oguerekopaite explicación péva. Che ha'e Delfina Servín na'ĩti cheikuaapa. Mba'éreiko upéicha ajapo nderehe? A tiempo roavisa Mateo. Adiós ante los amigos. Pevy'aitékena che. Ha péicha ko che amor oiko va'ekue. Ha la Ñandejára rapégui osẽva ko siémpre osẽ vaise. Ha ñande ndaja'amo'ãi pévape. Ñande jahechukáta mba'éichapa la familia, ñadefendéta la familia tradicional paraguaya ñande. Ha upévare ko che la rohayhu che korasõ mbytete guive che amor. Ha upévare che, che amor, añekompromete nde ñambojoapývo ñande rekovépe Ñandejára ha Tupãsy oipotahaichaite. Adiós ante los amigos, pevy'aitékena che rehe.